pusing, pilek, kan sakit. Lu kagak diapa-apain ah. Yang sering sakit gigi Ini tuh bener Pak. dong, yang bener dong. Yang sering sakit gigi. Nggak sakit kan udah kan? Nggak sakit kan udah kan? Hah? Tegap Bi. Iya. Nih. Coba, adem nggak rasanya badannya? Adem. Badannya melengkung punggungnya. Nih, biar kalau makannya biar makannya nafsu nih. Ya, makanya mah banyak banget Pak. Tapi nggak gemuk-gemuk. Ini parunya rada kena nih. Ya, sakit kan? Ya, parunya rada kena nih. Ini sebelah mah. Tegak, woi, tegak, woi. Tegak Bi. Tuh. Ya, bengkok nih. Hmm. Tuh. Makanya sakit ini. Ini nggak begitu sakit. Ya kan? Sakitan ini kan? Jadi ketarik ya. Ini aja bengkak ya Pak ya. Coba. Tuh. Sama, karena sakitnya sama kan? Sama nggak? Sama nggak? Tuh, pegang badannya sekarang. Ada nggak? Iya. Udah nggak panas lagi. Perutnya. Diri, sini, harusnya diri. Tidak tegak. Sakit nggak? Nggak. Sakit nggak? Tapi nggak ada efek cacingan kali Pak ya. Orang nggak gemuk-gemuk. Agak panas. Sakit? Hah? Nggak. Oh, badannya udah lurus. Adem perutnya rasanya? Hah? Iya. Tenggorokannya. Itu piring apa perutnya itu Pak? Nah, adem. Coba napas rasanya. Gimana? Enak. Panas nggak rasanya?